Selamat betemu baru kitai peninga ba Cherita Langkau Tusun ti keenam. Nyadi aku meri terima kasih ngagai kita ke udah follow langkau tu ari tusun satu nyentuk ke tusun enam. Arap ke kita enda lejuk mega ninga ke cherita langkau tu kujung ke agi ila datai ke ba tusun 12. Nyadi aku deka nampung cherita langkau tu. Beketu iya ba tusun enam nampung ke ba tusun lima kemari lebuh indai Kinta ke meda bangkai Kinta ke benung gegaring ba ruai nya tadi. Malik nyadi nyelai ari pemarai orang bukai. Meda utai ke baka nya tadi dia indai Kinta pan lalu berumban iya. Angkat gegesah lalu nuju ngagai Manang Labang. Iya endang enda madah ke menantu iya kasa dulu. Beketu ke iya madah ke Manang. Oh Manang, uji peda nuan bangkai anak aku din. Niang anak aku, ku iya. Bisi nyelai peda mata aku, ku iya. Betelai iya ke bejaku enggau Manang tu tadi enggai ke dedinga orang deh. Ninga munyi nya, Manang Labang ke benung duduk nyandih ba ruai lalu nitih ke indai Kinta tu tadi betunda udi meh seduai iya. Nadai gia beleman nadai gia mayuh tai tanya ba tudah indai Kinta deh. Datai iya ba bangkai niang dia iya lalu berati ke penyelai bangkai ti kenu ko indai Kinta nya tadi. Peda iya amai nyau ka bebalik. Mulut niang kenu berupai amai tuchum. Agi ari ke dipeda indai Kinta tadi deh, kukut iya pen majak mansang lalu begelung. Ha. Meda manang labang tu tadi tak mansang ngagai bangkai Kinta ke benung galik ba ruai dia. Degalik ke ba ruai ukai galik ba ruai, degalik ke ba ruai dia dia ati sida serumah endang sigi ngambat utai ke enda manah nyadi ba bangkai Kinta tu tadi kelebih agi udah sida meda indai Kinta betelai enggau manah labang. Lalu mupuk meh sida iya bekedumu macam meh utai peragam sida ba dalam ati diri deh. Manah labang pan lalu ngangau ke Jilum meda utai ke bansa nya. Laban iya nemu Jilum tu tadi sigi bisi penemu deh ngambi ke besaup enggau iya ngadu ke niang Kinta. Jilum ke duduk berimbai enggau Manang Labang dulu tadi lalu deka ngau kia mansang ga ngagai semak bangkai. Oh engga Jilum ku iya, kitu dulu nuan enggau aku besaup ditu. Pia ko Manang Labang ngangau ke Jilum. Jilum pan enda gia bele nya deh enda gia mayuh jaku enda gia mayuh tai tanya enda beleman tudah tuai lalu angkat gia. Enda gia jugau laban iya nemu Manang Labang sigi beguna ke iya maya nya deh. Datai iya dia ngimbai bangkai Kinta lalu duduk iya sepiak Manang Labang tu tadi. Iya enda memunyi Lalu mata iya pan merati ke bangkai tudah niang Kinta tu tadi peninga. Laban sigi bansa orang ke teleba sereta bisi penemu mega iya enda betanya laban iya udah nemu nama utai ke patut digaga. Nyadi ke tu iya unggal. Ka penda intu tua meh bangkai niang tu legi. Enggai ke nyo majak nyelai. Nyo majak bebalik pia ko Manang. Pia ko ukai ko Manang, pia ko Jilum merening ngagai Manang sepengudah iya ke beratika bangkai niang Kinta tu tadi. Uji nuan ngasuh sida ke nembiak ngambi durik limau ba ujung tanju sida din kena tua ngadu ke utai tu, pia ko pia ko Manang. Sida ke bisi nembiak mit anang ngasuh semak kitu. Bela bejaga meh kitai serumah, ko Manang madah ke Jilum. Tang meh peninga mar ga kitai mensia deh ati kitai endang ka nemu meh nama pengawa de dadu ke orang makin ga manang tu ngasuh sida ke indu sida ke nembiak tu tadi tama ke bilik makin ga sida tu tadi nyunggai mindah ari ruai deh nambah ka ati sida iya buyan nambah ka sida iya ka nemu nama pengawa manang seduai iya jilum ta duduk semak ngagai bangkai kinta pia ko nama utai ke nyadi. Nyengkaum sida ke ngaum anak niang Kinta ba dalam bilik dedin pan nyau ke ruai mega laban sida iya ninga ba ruai nusi bangkai Kinta tu tadi nyu bebalik nyadi antu kenu ko. Mar ga mulut mensia talu nyadi antu meh kenu ko sida betusi ke bilik kin. Jilum pan ngasuh Libau enggau Kasa iya ngambi durik limau. Libau laban ke sigi sika lalu angkat iya tudah. Udah nya manah labang pan lalu nyulit ke kapuk. Udah nya bacha iya puchau. Tembu iya muchau dia iya lalu nyulit ke kapuk ke udah dipuchau iya nya tadi ngagai kening bangkai niang Kinta tadi ke majak tuchum. Nyu ngerising iya peninga ukai tuchum agi nyu ngerising iya sekali tu. Makin lama kenu makin panjai agi ga sirang mulut niang tu tadi tuchum. Kukut ga nyau engkilung. Udah nya udah tudah manang tu tadi tembu muchau dia berumban ke manang labang tu tadi ngangau ke sida libau ke benung ngambi duri limau. Ni kita udah tembu kita ke ngumpul duri limau. Enti ulih jampat agi kita dia enda berapa mai utai tu ku manang ngangau ke sida ke ba luar din. Kenu ko sida ke tuai bangkai orang ke parai beranak ke ka nyadi ko Lil enda iya malik tekala nya. Tang mia belubah-lubah mua bangkai tuchum mimit-mimit datai chukup maya iya lalu mansut ke taring sebedau iya engkakah lalu angkat nyadi antu nya kenu ko cherita meh nya kenu ko cherita sida iya ke dia sida iya ke bekedumu dia. Nya mesti dadu ke bangkai nya enti iya nyau ka malik enti iya malik mesti berumban dadu ke ko. Ngaika iya ngeregau. Apin lama udah sida Libau ke ngambi durik dia sida pen datai semak ngagai Manang Labang lalu nyua ke durik ke udah ulih sida iya ba din ba tanjok din. Manang lalu beguai iya nanchum ke tiap iti tunjuk jari bangkai nya tadi ngena durik limau pia mega iya muchau. Jilum ke ba tisi Manang mega kimut-kimut gia mulut tudah tuai muchau nyaup tudah Manang Labang deh. Udah. Nanchum ke ba tunjuk jari udah nya tunjuk kaki niang kinta tu ga tanchum ke manang labang tu enggau durik limau. Tak ambis meh penemu seduai iya jilum ngadu ke bangkai nya ngambi ke enda nyadi enda malik nyadi antu ku lir. Ukui enda nemu agi ba tengah laman din nyalak ngenyadi nya ga uduk nyu rachuh sida uduk nyalak takut deh iku nyu engkilung ari penyu kudik mega lalu ujan. Manah labang enggau jilum pan udah tembu ga ngadu ke bangkai niang ngicha ke enda bebalik nyadi utai ke sebengkah. Anak niang ke bendar amai nyabak dalam bilik maya nya udah ngetu. Meda utai ke bansa nya, ati sida serumah pan bisi lantang mimit. Meda jilum enggau manang labang tu udah tembu ngintu bangkai nya tadi. Semua bala sida serumah pan, semua, ukai semua bala, semua pala sida serumah pan lalu deh tetap manah labang enggau ai batu penchelap iya ke deriruh iya ba dalam mangkuk. Ngambi ke chelap lindap meh sida serumah sereta rumah panjai nadai apa nama semua. Badu meh sida serumah irau ke niang kinta nya tadi tak angkat lalu ngerau sida serumah. Iya menda lama deh nya ari pan ujan bangat amai. Kekisik baru ga anak tudah niang ginta ke agi bedau mit iya ke baru ada nya tadi engka ensepik utai te chelap deh. Iya degalik ke sida ba tikai bemban lalu diselap ke enggau kain lalu ditanggung inik iya iya meda iya ke chelap. Pala uchok iya nya tadi lalu bab indai libau enggau chebik kain enggai ke tabin laban maya nya hari bangat jai deh. Nyadi sida ke enggau ngaum uchok iya nya tadi nyu beterudus sida iya ke ruai maya bangkai niang kinta dadu ke orang. Nadai enggau indai libau ngibun uchok iya dia agi. Tak indai libau enggau uchok iya aja meh ke ba dalam bilik din. Enda memukai dia indai libau tak ninga utai chukup nyelai. Munyi orang ke nyabak sinu. Tunga ngagai ujung bilik kin. Nyau bu kenu ko orang nya nyabak. Nyadi uchok iya ke benung depangku iya nya tadi pan mupuk baru ga ke kesit ka nyabak. Pending ke iya ga. Nyau singit ga pala tudah tuai bai iya ke ka ninga ke munyi orang ke nyabak nya. Sapa enda meh nya ku iya. Nyangka bisi sida ke indu kini ke bisi nyabak ke niang kinta ba sebelah ujung bilik. Ku ati iya din ga. Meragam deh. Utai dingai nyabak baru ga utai nya nyebu utai nya nyabak. Sepai indai kinta telalu nyerenggat bulu iya pala asai ke mesai sintung. Nemu iya nya sigi semengat menantu iya ke udah nyadi niang. Dia iya pa lalu enda chechamang iya lalu angkat iya ke ruai kin naban ke uchok iya ngulu ke sida ba ke benung mayuh din. Nya meh utai ke nyadi ba rumah panjai sida iya. Ngenang niang kinta tu tadi nyuka bebalik da. Enti baka enda dadu ke manang labang seduai jilum, sigi udah mia mupuk iya ka nyadi antu ku Lil. Diatu kitai pulai baru ngagai riti ke ba langkau. Nya alai riti tu tadi ninga manuk engkukuk baru iya angkat ari peninduk. Kibung lalu deruntuh ke iya tikai peninduk iya pan lalu degiling iya. Baka selama ga riti tu tadi iya pan lalu angkat mega manduk ai angat. Benung iya kiruh-kiruh. Ba bilik pelabuh dia iya ninga bisi rejat kaki orang niki ke langkau. Mupuk ati iya tu tadi. Nangi baru laban menua nya temu iya tebenun sigau deh udah utai ke nyadi malam tadi iya ke macham utai dinga. Endo buka pintu tu kami duai apai nuan tu. Munyi nyawa indai Sedai ngangau ari luar pintu langkau. Sedai lalu natuk pintu langkau irau ke riti enda ninga ke kangau iya irau ke riti tu agi tinduk meh kenu ku ati iya din taja pan riti endang jarang iya dani laun nan sigi tumu belama. Au indai tu aku ku riti ga nyaut ari bilik ari langkau ari dalam langkau. Gaga amai meh ati tudah tuai laban ninga nyawa apai enggau indai iya temu iya seduai udah mulai kediri ari rumah panjai nyin deh. Lalu beguai-guai tudah riti tu tadi muka pintu. Peda kenu tampak mua apai enggau indai iya udah ke betemu enggau riti. Ukai nya kala jauh ari pangan diri ga sida tiga tu tadi. Semadi meh seduai ke bemalam ba rumah panjai laban ngenang ke bisi pengawa deh. Pengawa nya meh tasah. Tasah laban niang kinta tu ke nyun adai. Taja pia seilu-ilu seduai ngenang riti ke diau kediri ba langkau din. Nyu nyabak ga tudah sedai tu laban iya sigi siru ke anak iya deh. Udah sida tiga ke gaga ke pangan diri dia sida pan lalu tama mega ke dalam langkau. Jilum seduai sedai lalu ngiga mayau sida iya udah nya lalu purus seduai iya mayau indu nya tadi. Laban kenu ko orang kelia enti pulai nyenggai antu alu negu mayau enggai ke kitai alah bulu laban orang ke parai nya ko enda nemu ga pengamat iya peninga. Kasih amai nuan endo tinggal kediri ditu malam tadi. Nya meh penanggul endar ga ba rumah panjai din nya kami dua indai dek enda ulih pulai tadi kemari ko Jilum ngepun ke randau. Iya lapa da apai? Ku Riti nanya. Pia kia jari iya kisuk ga nyalin ke ai kupi ngagai changkir lalu surung kia ngagai apai enggau indai iya. Ba iya endo enti nuan ka nemu bisi rabat orang ba rumah panjai din nemu nuan menantu indai Libau iya ke desah kami dua indai dek ke detusi Libau ka beranak nya. Tudah endo kinta nyu enda tepulai ke seput diri lalu parai. Lebuh kami datai din iya sigi udah parai enda tepadah kediri, kenu ku Jilum, nusui pengawa tasah sida ke ba rumah panjai din. Riti tu tadi enda nyaut seleka mukut enda malas seleka beras. Tak tegepang mati iya din ninga nadai iya nyadang lalu tudah niang kinta tu tadi tak lesi nengali hari parai nengali lemai. Amai ga riti tu tadi jarang iya rembus ke rumah panjai Orang kin tang lebuh iya ke datai din kemerah amai ke tudah niang kinta tu tadi ngerandau iya laban umur seduai enda mega bangat jauh takah ari pangan diri. Umur kinta tu tadi kira 20 taun lalu riti baru manggai 18 enti kira kitai diatu laban orang kelia ke nadai ngira umur meh nya dipelaba ke aja meh nya. Ukai nya betingki ga enti kelia meh nya. Mayuh ga orang kelia enti maya ngaga tingki dipelaba ke umur. Kira-kira 20 lebih taun, kira-kira 30 taun ke nya engkah ba tingki dia. Udah start kitai ke beguna ke tingki. Kasih meh tudah niang akak kinta nya neh apai, ko tudah riti nampung randau sida eh tadi deh. Ukai nya nangi ke nemu jai jaku ngurang ga tudah tuai. Oh enti enti kitai bejalai chukup manah ari tenya nya kinta nya enti kitai datai ngagai iya nama meh utai te ngasuh iya Beranak menawa ke nya deh. Pia ko sebana tudah riti ngenang. Kira ke kaling iya meh tudah kinta tu tadi maya ke ke rumah panjai kin. Begulai deh seduai iya. Nya mia sinu iya ngenang kaling iya nya tadi tudah pulai ke Batang Mandai. Sida tiga pan bela enda engkeretik ga maya nya. Riti, enda agi iya nusi pengawa iya ke diregau utai malam tadi laban iya nemu semengat sapa ke ngeregau iya deh. Haa nya kebuah sebayan te rami malam tadi bisi endar utai dambat sereta derami sida sebayan enda pigi ga. Ngayu ke bisi orang ke datai ku ati Riti din nemu nya. Kaling iya kinta dambat bala sebayan ke nyu betabuh, iya ke nyu engkakah tisi langkau, iya ke dedinga riti demalam. Sehari tu tadi ka penda danjung orang tudah niang kinta meda enda entu manah pemarai iya lalu deka bebalik nyadi utai siti enti baka enda dadu ke sida manah labang sereta apai nuan malam tadi sigi deregau iya sida serumah. Nya alu pelepa sida iya ba simpan pendam kian nya alai enti kitai maya niang bedau debuai ulit anang sekali kitai rembus ke pendam kin nya pesan manah labang tadi. Jaku lalau iya meh nya ngagai. Kitai tiga ke semak enggau pendam tu ditu. Duri limau endang digitan sida serumah ba mua pintu meh kena sida iya nyaga ngibun bilik diri empu. Amat sigau menua kitai laban niang tu iya endang parai salah iya. Nya alai kitai tiga tu mesti nyaga diri empu laban kitai nadai orang enggau betampung, nadai orang enggau beserimbai pendiau. Umba kitai tu lebih agi ga tak begulai enggau pendam ti ke sema ke jaku. Menua ga pabuk antu agi ga latung pia ko. Sedai seduai iya Jilum bejaku madah ke riti meh nya. Au apai au indai nemu ku deh ninga ku ke jaku seduai deh nya deh. Nemu ku enti udah bekenya ku Manang Labang nadai meh kitai nemu ngelanggar penti iya nya. Ku riti ga nyaut apai enggau indai iya. Sigi amat ga munyi ko Jilum enggau Sedai nya tadi peninga. Tusun enam dilengka ka aku nangka tu, ila kitai deka nampung iya baru ba tusun tujuh. Enggau nya aku deka mupuk dulu peninga. Meri besai terima kasih ngagai kita ke udah ninga tampung cherita langkau tu ari pun datai ke ujung tusun enam tu tadi. Ila kitai begulai baru ba tusun tujuh. Terima kasih.